Hola amiguitos de YouTube, estamos en un nuevo video en que vamos a comer papas. Papas y ya tengo esa. Esas y esas sabritas que apenas estoy comiendo. Es mi casa. Wow, está genial. Más o menos. Está muy grande. Y ahora no estoy con mi hermana porque mi hermana está en la escuela. No en la escuela, está con sus primas allá afuera. Entonces ya estoy haciendo aquí el video y vamos a comenzar a hacer esto. Y chicos, regresamos y vamos a un corto. Y ya estamos, chicos. Ahora vamos a comer estos sabritos. Están muy buenas. Vamos a ver. Acabo de coger una papa aquí y duele hasta el infierno. Duele mucho. Se ve muy rico así. También. Y bueno, chicos, comenzamos de una vez con los saludos. Y saludo para Jessica Astros y para Elías Enrique, y también para Elisa Telles, para Jan, que es del estado de Pachuca. Y bueno, chicos, en el próximo video vamos a abrir esos rufles que son. Que son muy buenas. Es que no hemos probado ninguna. Yo nos dejan comer. Y bueno, chicos, eso fue todo. Y no olviden darle like y suscríbanse. Bye.